Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai lalu betemu aku baru dalam program Begulai Belajar, pelajar ke 12. Nyadi bala peninga, kena kita ngepun tu aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga terima kasih timpuh tu endur kami ulih belajar jaku nuan. Diri ngena Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Bala peninga, topik kali tu ngenangka mayuh kisah-kisah di dalam penyanggup lama lalu bisi mega kisah dalam penyanggup baru. Eko ulih nyadika pelajar, eko ulih nyadika peransang agi kitai. Minggu ke lalu kitai ngenangka pasal Ruth seduai Ester. Mayuh pelajar ke dulih kitai ari nya dia Ruth ngelambangka gerija, Ester mega ngelambangka gerija kitai, ngelambangka penaluk kitai ngagai Tuhan, ngelambangka mega pengarap kitai ke teguh entap dalam Tuhan. Nyadi kali tu kitai ngenangka topik penulu. Penulu di dalam penyanggup lama, penulu mega di dalam penyanggup baru. Nyadi aku deka ngepun enggau siti ayat di dalam bup 2 Timoti bagi 1:7 madah munyi tu. Laban Allah Taala ukai meri kitai roh penakut, tang roh kuasa, roh pengerindu enggau roh disiplin diri empu. Nyadi bala peninga bedek kitai meda Beberapa pekara ke deka dipansik kitai enggau lebih silik mimit sekali tu ngambika inya ulih muka penemu kitai. Ngambika ulih nya nambah penemu kitai enggau lebih dalam agi. Keterubah, aku deka ngepunka enggau kisah-kisah ke di dalam penyanggup lama. Baka ni kisah ke di dalam penyanggup lama nya tadi ulih nyadika peransang. Keterubah, lebuh ngenangka cherita Daniel enggau kaban iya. Mayuh ke ulih belajar kita dia. Di dalam bup Daniel bagi 2 ayat 43, iya madah, Nuan mega meda besi nya udah dichampur enggau tanah liat. Reti nya orang ke megai perintah di menua nya deka nguji berakup ruang bilik sida ngena chara belaki bini bepasuk bansa. Tang sida enda ulih baka besi ke enda ulih bechampur enggau tanah liat. Nyadi ti kitai meda dia, Bendar kitai ka merati enggau lebih dalam nama reti ke bendar. Tang, ti kitai meda nya tadi nya ngenangka siti engkeramba ke dalam mimpi Raja Nebukadnesar, ari pala iya emas nyentukka kaki kin iya nya tanah bechampur enggau besi. Lalu nama reti nya deh? Nyadi ba dia tetap mega meri reti iya nya perintah enda ngira bekeni pen pengelandik nguji begulai nengah ari segi kawin, ari segi atur perjanjian tauka sebagai iya ku jaku laut. Utai nya enda ulih dadu laban nama? Bup Kudus udah madah dia perintah enda ulih begulai enggau perintah nyentukka bisi siti kisah ngenangka Queen Victoria ari England merintah ari taun 1837 ngagai 1901 nyadi disebut ini menua Eropah tauka tuai menua Eropah ketegal ari betikah ke bala anak iya lalu 26 ari 42 iku uchu iya diasuh iya jadi enggau bala purih raja enggau pemesai-pemesai perintah. Tang nama nyadi? Tetap mega perintah menua Eropah nya tadi enda ulih begulai. Ba taun 1962, siku anak Raja Paul ari menua Greece jadi enggau Juan Carlos I, iya nya Raja Spain. Iya mega anak menyadi Duke Edinburgh. Iya mega bisi kaul darah enggau Raja Queen menua England, Queen Margaret ari Denmark, pia mega Raja Harold ari Norway. Nyadi kitai meda bekeni perintah tu nguji beserakup tang nama ku iya madah? Enggai nyadi beserakup bala peninga. Bah, enti perintah dunya tu enda ulih beserakup, amai dipeda baka begulai rat tang bisi penemu ke enda sejalai. Lalu ba ditu, bah, nama ku ulih kitai ari nya? Enti kitai manggaika penemu kitai ba kuasa dunya aja, nadai ngiga Allah Taala, nadai engkahka perintah Allah Taala nya dalam pengidup kitai, dia kitai deka asa ngapa bala peninga. Nyadi kedua, Lebuh meh kisah Daniel, dia bala kaban iya nya tadi ke disebut kitai Sedrak, Mesak enggau Abednego nya tadi di betunga enggau penguji ke chukup besai. Lebuh Raja Nebukadnesar nirika siti patung, dia enda mukai-mukai iya lalu madah, semua orang patut nyembah tu. Enti enda nyembah tu, semua kita deka dibunuh, deka ditunu dalam api din. Lalu nama ke nyadi? Di dalam Daniel 3:18, tang enti iya enda ngelepaska kami ku bala kaban iya madah, Kami madahka ngagai nuan, Tuan Raja, enggai meh kami nyembah Petara nuan lalu meremi ngagai engkeramba emas ti didirika nuan. Nyadi, nyentukka sida tiga ngaga pemutus, nibuh kitai nyembah nya, tetap kitai deka diidupka ulih Tuhan. Ba dia kitai meda endur pengamat pengarap iya, endur pengamat endur sida iya ngulu madahka bekeni endur chara betuaika Tuhan. Enggau chara ke betul. Enda ngira nama pen nguji ngenakutka kitai, perintah dunya pen nguji ngenakutka kitai, anang undur, tetap entap, tetap teguh ke pengarap. Kitai meda dalam kisah nangkanka nya tadi, dia sida tiga dibuai dalam uhh endur ke chukup angat. Lebih angat orang ke nganjung sida kia pen ngasaika pemati. Mati sebedau datai kia. Nyadi sida tiga ke tama dalam endur ke berapi din tadi nadai nama-nama. Bila pansut siti pen baju sida nadai angus. Nyadi ba dia raja lalu meda bisi siku orang baka melikat pendiau enggau sida dalam nya. Sapa nya deh? Nya meh Allah Taala empu enggau sida iya. Nyadi kedua. Udah tentu nya deka madah ngagai kitai betunga enggau pengidup tauka betunga enggau pemati. Enti kitai enda sejalai enggau kuasa dunya, kati nuan enggau aku deka idup, deka mati? Nya bepanggaika baru. Bisi raban bansa Babilon, raban bansa ke taluk ngagai Tuhan. Ngai nyadi kitai meda orang mayuh nya tadi, meda orang nya nyu betuai ke dunya, tua lalu nguingka setiring pengarap tua, lalu betuai ke dunya. Nyadi, ba dia ngasuh kitai nama? Baruh ati. Ba dia ngasuh kitai nya tadi betuai ke Allah Taala. Kitai nemu raban bansa ke taluk tu tadi sunyi pengidup sida iya. Raban bansa ke taluk tu tadi baruh ati. Raban bansa ke baruh tu mega kitai meda sida nya tadi ngarapka Tuhan ulih ngelepas baka Sedrak, Mesak enggau Abednego. Nyadi taluk taja pen Tuhan enda ngelepaska sida iya. Walaupun bedau pengelepas, walaupun bedau penyelamat datai maya nya, tang sida tetap taluk ngagai Tuhan. Bah. Lebuh ba pengujung dunya. Nama utai nya nyadi banding? Lebuh ba pengujung dunya, kitai enggai nyadi ba tengah-tengah jalai. Kitai enggai nyadi ba tengah-tengah sekejap ka arap, sekejap ka ngelengka. Ba dia nuan enggau aku patut ngaga pemutus. Endur nuan enggau aku nya tadi patut bisi kelai Allah Taala dalam pengidup kitai. Bah, nya ngenangka penyenggup lama nama utai ke nyadika penulu dalam penyenggup lama nyadika peransang ngagai kitai. Bah, diatu kitai ngagai kisah. Penyanggup baru. Salah siku orang ke popular dalam penyanggup baru iya nya James seduai Peter. Dalam pengidup James seduai Peter tu tadi amai dalam pengidup Peter kala nyangkal Allah Taala, kala madah diri empu enda ngelala Tuhan dalam pengidup iya. Kati iya ngetu naka nya? Enda. Udah nya iya lalu berubah. Bah nama ke ulih dipelajar kitai dia? Ba dia kitai meda lebuh Peter udah berubah, iya ba amai ngabarka Injil Tuhan nyentuk ke dalam jil. Nyentuk ke mega kaban iya James dibunuh, ukum bunuh, tetap mega teperansang dalam ngereja pengawa Tuhan. Bah, enti Herod ulih ngemediska orang Judah, ulih nangkap mega uhh Peter, ulih nangkap Paul enggau bala orang bukai ketegal ransing ke pengarap diri ngagai Tuhan. Lebih agi pemerinsa ulih datai ngagai bala nembiak Tuhan. Bah, enti penusah nya datai nama ke nyadi? Kati ngelaban tauka enda, tetap enda ngagai Tuhan. Orang madah, enti nuan betuaika Tuhan, nuan deka dibunuh, nuan deka pedis, nuan deka merinsa. Enti nuan betuaika aku, iya ke nyadi tuai dunya, nuan deka idup lantang. Kati kitai milih pengelepas ke sementara tauka pengelepas ke meruan iya ke disediaka Tuhan? Nya ngasuh kitai merening baru. Enti kitai meda kisah Peter, lebuh bala orang ke arap, dia orang ke arap nya tadi lalu bamai-amai besampi, dia Peter lalu dilepas. Amai kadang-kadang bisi timpuh endur kitai nya tadi deka dilepaska ari penusah. Bisi maya mega kitai enda ulih lepas baka James. Tang tanam unjam amat amat pengarap kitai ngambika teguh. Nyadi ba pengujung timpuh dia bisi siti tanda. Tanda nyembah jelu tauka tanda betuaika Allah Taala. Nya meh disebut tanda nengah Hari Sabat. Di dalam buku Pemandang bagi 13 ke 17, ngambika nadai orang ulih bebeli tauka bejual ke utai enti sida nadai kelai nya, iya nya nama jelu nya tauka lumur nama nya. Lumur nya kitai nemu 666. Tang nya ukai ngenangka siti chip ke dipasang dalam jari kitai, siti chip ke dipasang ba kening kitai enda. Tang nya ngenangka sembah ke digaga kitai enti tua betuaika Tuhan. Nadai meh kelai jelu nya ba kitai. Nadai meh kitai deka bisi kelai jelu nya tadi tauka lumur jelu nya ba pengidup kitai. Nya semina lambang rohani bala peninga. Bah, ari nya nuan enggau aku patut ngaga pemilih dini endur pengarap tua terengkah. Kati tua ngengkahka nya ba Tuhan tauka kati tua ngengkahka nya ba dunya. Amai ba dunya senang lantang tua saritu laban semua utai ke dikedeka utai ke diperlu tua semua bisi ditu magang. Tang enti ba Tuhan. Iya ukai semita Iya ukai semina enggau nuan lebuh di dunya tu. Tang, Iya enggau nuan nyentuk ke serega. Iya nyediaka pengadang, Iya nyediaka pengelepas, Iya nyediaka pengidup, Iya nyediaka pemenang, lalu kelebih agi, Iya nyedia menua serega ungkup nuan enggau aku. Besampi kitai. Terima kasih Tuhan laban nuan udah enggau kami, udah meransang kami Tuhan. dalam program Begulai Belajar kali tu. Awakka nuan ngingatka kami kisah-kisah ke udah nyadi dalam penyenggup lama, dalam penyenggup baru nyadika peransang ngagai kami Tuhan ngambi kami enda undur ngapa, enda mudah limpang ngapa Tuhan. Berekat semua bala peninga ngambika tetap teguh dalam pengarap lalu ibun semua kami Tuhan sepanjai hari tu. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Gulai Belajar ba minggu deka datai Tuhan merekatka semua.